Ял хуҫалӑхпа вӗрентӳ аталанӑвне социаллӑ ыйтусемпе ӗҫлекен коммерциллӗ мар пӗрлешӳсене пулӑшу парассине правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кун йӗркинче пурӗ 26 ыйту пулчӗ. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина налук тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки пӗлтерчӗ. 2013 ҫултан пуҫласа налук кодексӗпе килӗшӳллӗн куҫман пурлӑхшӑн кадастр хакне пӑхса хырҫӑ тӳлемелле. Ҫакнашкал йӗрке ҫӗршыври субъектсен 70 процентӗнче вӑя кӗнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ йӗрке административлӑ ӗҫ тата суту-илӳ центрӗсене 1000 тӑваткал метртан пӗчӗкрех пурӑнмалли мар ҫуртсене пырса тивмест. Пирвайхи кӑтартусем тӑрӑх республикӑри 321 объект хуҫисен ҫӗнӗлӗхпе килӗшӳллӗн налук тӳлеме тивӗ. Унсӑр пуҫне финанс министерстви тивӗҫлӗ канӑва тухнисене транспорт налукӗнчен хӑтарма ыйтать. Ларура ытти ыйтусем тавра та калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри лавккасенче 22 сехет хыҫҫӑн эрехсӗр пуҫне сӑра, сидр тата ытти алкоголь хутӑшне сутма чарасшӑн. Унсӑр пуҫне нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче вырнаҫнӑ ресторанпа кафесенче тата барсенче те. Малашне кафесемпе барсенчи эрех-сӑра ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа каҫхи 22 сехетчен ҫеҫ туянма пулӗ. Пысӑк уявсем ирттернӗ вӑхӑтра ҫын нумай хӗвӗшекен вырӑнта алкоголь продукцине пачах та сутмӗҫ. Ларӑва пухӑннисем кунашкал улшӑну ӗҫкӗҫсемпе кӗрешме пулӑшнине каларӗҫ. Аса илтеретӗп, Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх Раҫҫейри кашни виҫҫӗмӗш преступлени эрех-сӑра ӗҫекенсем тунипе пулать. Ку енӗпе ҫынсем мӗн шутлаҫҫӗ-ха? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтӑма тухрӗ. 22 сехет хыҫҫӑн сӑра, эрех, сигарет тавраш вообще сутма пӑрахтармалла. Кирлӗ япала та мар вӑл. Эпир ҫамрӑк чухне вӑл япала пулман. Халь те мӗн тума кирлӗ вӑл? Чарни килӗшет, ҫӗрле ӗҫме кирлӗ мар ҫынсене. Мана чӑрмантармасть, мана никам та чӑрмантармасть. Ну ҫавах та ман ҫынсене урӑх курас килет пурне те. Ӗҫекен ҫынсене юратмастӑп эп просто. Эрех-сӑра сутассипе улшӑну кӑҫалхи ҫурла, авӑн уйӑхӗсенче вӑя кӗрӗ. Ҫитес вӑхӑтра документа Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.